Je pa kaj, Fulir? Kaj ne bomo pevali? Zaista žalim što danas ne mogu pjevati. Boli me grlo. Jezus Marija. Ali bilo bi mi drago kad bi pjevala Milostiva gospođa. Pa ako ste vi prehlađeni, ja ću rado pjevati umjesto vas. Samo ne znam kaj bi Ana, falu, ne? Dobro. Za svaku dobru reč, kaj reći si mi znala, za svaki pogled tvoj, za svaki smeh tvoj fala, tak malo dobrega v življenju tu se najde. I če sunce čas za oblak tak izajde, a ti si srce mi, tak puno sunca dala, kaj more ti me kreć, od svega srca vala. Kak je to bilo lepo, kaj ne, gospon Fulir? Samo bi bilo još lepše kad ti ne bi pevala. Ti imaš sluha ko stara cipela. Kak može biti tak bezobrazan? A kak vaše grlo, gospon Fulir, jako vas boli? Fulir, u zdravlje. No, ako vas boli grlo, to ne znači da ne mrete pit.